Mwaramutse canke mwiriwe bakunze b'imbonesha kure ya Look Media bakunze ibiganiro ca Look Sports ni kuri uno musi wa gatanu musanze mubizi ko ni ku musi wa gatanu canke ni ku musi wa mbere iganiro ca Look Sports tubashikiriza no kuri Look Media nije Anelohis Ndongozi mumaze kuba mubimenyera ubu tuba turi babiri ni kumwe n'uwitwa Darlin ndamuramutse nongeye namusabe aramutse nawe nyene abariko baradukurikira. Ndaramukije Loris ndaramukije namwebwe ariko muradukurikirana mu kiganiro ca Look Sports abandi batumira kubana natwe. Uno musi ni Look Sports tuzoganira ku makuru yana iwacu mu Burundi ni Primus League igiye kubandanya ku ndwi ya 2026 n'umugwi wa Aigle Noir n'umugwi wa Burundi zibandanya guhangana bikomeye cyane ariko ubona ko umugwi wa Aigle Noir ubandanya kuronka inguvu nyinshi cyane par rapport n'umugwi wa Burundi. Uno musi usumba umugwi wa Burundi amanota 4 wala ko ni inkino zitanu zisigaye muri Primus League. Ni muri basketball hazo hari inkino z'ibirarane Fazare yamaze kuba irangira umugwi wa Dinamo ndetse n'umugwi w'urunani bizotana mu mutwe muri El Clasico n'urukino rwari rwabaye ariko ntigwaza kurangira kubera imvura nyinshi ariko iragwa kuri uwo munsi amanota 25 kuri 28 y'umugwi wa Dinamo 25 y'urunani 28 y'umugwi wa Dinamo niyo yari score yo kuri urwo rukino ariko urukino ruzoza gutangura munango ubona ko ni Dinamo n'urunani ku munsi w'Imana igihe cy'isaha indwi igihe cy'isaha 5 bari Tigers ndetse n'umugwi wa Remesha. Tuza kuvana mu gihugu cyacu cy'u Burundi twerekeze ku mugabane wa Buraya ni UEFA Champions League ariko iraba muri no ndwi ku munsi wa kabiri no ku munsi wa gatatu Emirates Stadium novuga ngo Stade Red Companies mu gihugu cya Spain mu gihugu cya Barcelone mu gihugu cy'Ubudagi Allianz Arena ndetse no mu gihugu cy'Ubwongereza kuri Villa Park ho turaza kwacha turabe ingene byagiye bigenda turaza guca no muri Liverpool ni Mohamed Salah le pharaon d'Egypte yaje kuba yongereza imyaka 2 muri Reds ba Liverpool. Aya makuru tuza guca hirya no hino reka tumire amateka tuduheze tugaruke nidonido. Twamaze kuba tugaruka muri Look Sports tuza guhera hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi reka duhere muri basketball. Muri basketball ni inkino z'ibirarane zibiri zikomeye cyane hagati y'imigwi ine iri kwirondera ibibanza bine vya mbere muri VBL kugira ngo ishobore kuja muri playoff n'umugwi wa Tigers ndetse uzobifatana mu mutwe n'umugwi wa Remesha. N'umugwi wa Tigers mino misi tubona ko n'umugwi ukomeye cyane mu mwaka uheze wari muri top 4 ya VBL. N'umugwi wa Remesha n'umugwi ukomeye cyane umwe rudende umaze gutsinda umugwi w'urunani uno mwaka ni umugwi wa Dinamo ni vice champion en titre ndetse n'urunani champion en titre wa VBL ku munsi ya w'Imana ni Tigers ndetse n'umugwi wa Remesha. Tigers twarayibonye itsinda umugwi wa Rezipo umugwi ukomeye cyane ni Remesha twabonye itsinda umugwi w'urunani. Eske uno munsi ino duel twitege kwiki? Ino duel atagihindutse turaza kubona Remesha yerekana aho niveau yabigeze kuko ni Remesha isanzwe imenyereye aya mahiganwa ya VBL kandi wanza yuko ari Remesha ubona ihagaze neza naho biza biracamo rimwe kagendo isubisa ama defete ubona yuko Tigers nubwo yoba yari yatsinze Rezipo sinibaza yuko ari Tigers izoshobora guhagarara imbere y'umugwi wa Remesha ubona ko umugwi wa Remesha ari woroheruka gusubisa deux défaites muri indwi yahera ariko ndibaza yuko iyi ndwi bagiye kuvyuka kandi bizobafasha no gutegura hotuba ubona ko bari n'urukino hamwe umugwi wa Remesha uza kubutakaza waratakaje ku mugwi wa Dinamo waratakaje ku mugwi wa Rezipo ubona ko Remesha uza gutakaza ku rukino rwa Tigers byoza kubabera intamani cyane kugira ngo ashobore kuronka ikibanza muri top 4 cyane ko ubona yuko na Muzinga iri nyuma iri kirapusa cyane igomba kwinjira muri Big 4 nibaza yuko Remesha gutsinda urukino Tigers byo baha icyizere cyane na preparation ndibaza yo kiba izana karusho kuko urabona ko tubona ikintu bitazoba coroshe bazoba bari kwaragerageza kurwanira ibibanza bine kugira bashobore kwinjira muri playoff bameze neza. Ni mu rukino rutashoboye kurangira Tigers na Remesha nabwo nyine guhagaritswe n'imvura ubona ko imvura muri Fazare yihaye ikibanza gikomeye cyane muri no VBL. Ni urukino Tigers yari imbere umwanya wari amaze gukina Tigers yari maze gutsinda umugwi wa Remesha. Eske no munsi nitwavuga ko Tigers iri favori par rapport à Remesha? Tugendabira novuga yuko tworabira kuri capacité kumenyera izi match za VBL kuko urabona yuko urashobora gutangura match ukanabasonja n'amanota menshi hama bakaza bakayiratira nkuko twayibonye kuri ngira mwiruka kubikora
ubona yuko novuga cyane ikintu cyo kumenyera iyiganwa rya VBL preparation abakinyi kumenyerana novuga ko ari ikintu gifise igikorwa gikomeye n'ikibanza gikomeye muri iyiganwa rya VBL. Choc de la journée ku munsi w'Imana igihe cy'isaha indwi Dinamo abavere ba Dinamo ndetse n'aba Blues b'Urunani les Verts contre les Bleus. Azo isaha indwi ni Dinamo no munsi herutse kwerekana performance nziza cyane ku mugwi wa Remesha bagira remontada. Nibaza ko ku bantu benshi bakunda basket bafata ko ni go rukino rumaze kuranga ino VBL kuva yagatangura. No munsi Dinamo izobwiye gutana umutwe n'umugwi w'Urunani champion en titre vice champion en titre ni bisanzwe bizwi ko niyo classique hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Est-ce que uno munsi urukino rwo turindire kwiki? Novuga yuko urukino ruzoba ari nka test kuri iyo migwi ibiri, ni test ku bakoca, ni test ku bakinyi kugira umwe wese ayanalize niveau yiwe kubera antuka mu Burundi ahantu tugeze equipe ya Dinamo na equipe y'Urunani novuga ko ari symbole za VBL muri aka kanya za basketball y'u Burundi. Yego muri aka kanya novuga yuko izoba ari test ikomeye kuri abo bantu bose mvuze kandi nibaza yuko uzoshobora gutsinda urukino azoba yerekanye icyo asumbije uwundi n'ico uwundi ashobora kumwigirako kandi bizoba bimufashije na cyane kwitegurira ihoto igombitse. Ni urukino rukomeye cyane classico ni basketball no musi umugwi wa Dinamo ni watsindwa uzobwize defeat zibiri muri champion. Umugwi Urunani ni watsindwa nawo nyene uzobwize defeat zibiri muri champion. Nibaza ko uno munsi na sugo rukino goza ku definisa classement finale ya Urunani na Dinamo. Ni imigwi twabonye ikomeye ibazaga defeat imwe ariko uno munsi eske twashaka kuvuga ati ko sezo izorangira dushobora kubona no musubira tubona ama surprise menshi equipe nyinshi ziratsinda naye iyo utari wizera igatsinda eske twashaka kwizera surprise ko Urunani canke Dinamo tuzobona imwe kuko no musi top 4 ziko zigwanirwa n'imigwi itanu ndavuga Urunani ndavuga Dinamo ndavuga Remesha Tigers ndetse n'umugwi wa Rezipo. Eske no musi twashaka kubona surprise à la fin de la saison tukabona nka Dinamo canke Urunani ntigiye muri top 4 no muri iyo migwi? Ikintu cyoba kigoye cyane uravye capacité uravye uburyo abatwara imigwi bashiramo uravye niveau y'abakinyi n'ikintu novuga ko cyoba kigoye cyane kandi cyoba kibabaje ku bakunzi b'iyo migwi eka no ku barongozi b'iyo migwi novuga yuko byoba bisubije inyuma niveau baba bagezeko. Wawundi ati urakeye tugereka abagabo ni ku munsi w'Imana igihe cy'isaha 5 Remesha Tigers igihe cy'isaha 7 Urunani Dinamo. Ni inkino zoba zikomeye cyane duhure ku munsi wa mbere turabire hamwe uko bizoba byagenze. Tuve mu nkino z'amaboko tuje muri basketball twinjire muri ukino rwa football. Ni Primus League ni 2026 ije gukinwa hagati y'umugwi wa Aigle Noir n'umugwi wa Burundi. Nibaza ko nzoduhagarako cyane kuko uno munsi aho tugeze niyo migwi ibiri iri kugwanira kino gikombe ca Primus League. Aigle Noir izoba yatembereye umugwi wa Academy Data ndetse umugwi wa Burundi wakigwe n'umugwi wa Interstars. Numva ko ni Burundi no munsi bandanye kugorana cyane. Nibaza yuko na difference iri hagati y'umugwi wa mbere n'umugwi wa kabiri nibaza ko atari nini cyane n'amanota 3 bisigura yuko si Aigle Noir yoramutse itsindwa uru rukino byoca biraposha cyane hagasigara hari urukino rumwe ruri hagati yabo. Nibaza yuko yoba ibaye ni chance cyane kuri Burundi igura trapa Aigle Noir gushobora gutwara igikombe. Ego nibaza yuko ngo tugiye tubibona turabona yuko na Musongati nayo inyuma igenda gusa biragoye cyane bizoba viratrapa kuko iri kure y'amanota 10 kuri equipe ya Aigle Noir. Mugabo ubona yuko natwe nasikaye 5 match twavuga yuko championnat ya Primus League iri ku gasoza ahubwo tuzoza kubibona ngira ku munsi wa nyuma wiga. Twibukanye kandi ku munsi wa nyuma umugwi wa Burundi uzoba watembereye mu ntara ya Gitega izoba watembereye umugwi wa Musongati. Eske no sibu Burundi tuyiharure ko igifisa amachance imbere y'umugwi wa Aigle Noir? Muri aka kanya nubwo bifisa n'amachance makeyi kuko ugiye kuraba yuko iyi match igiye kuba izohuza Aigle Noir na Academy Data. Ubona yuko ari match izobera mu Ruyigi kuri terrain ndibaza yuko Aigle Noir itazofise abafana abakinyi ba 12 tusinzwe twamenyereye ko basanzwe bambiance stade yabo. Nibaza yuko ari ikintu kizoshobora kugora gatoye Aigle Noir naho isanzwe imenyereye iganwa igashobora kwitwara neza. Byo bari ibintu byiza kuri bo. Novuga yuko ku munsi wa nyuma Burundi ihura na Musongati na Chene kizoba atari ikintu coroshe cyane gose kubera Musongati isanzwe yakini wabo ubona yuko ifise n'abafana benshi cyane bari nyuma ya Musongati.
ukabona yuko Musongati iri kwitere yawo ari Musongati ibitekanye cyane gose kandi ari Musongati bitoroshe yuko akora amanota. Ya kandi twukanye ko ni mu gwa Bumamuru uno musi inkino zikomeye ziriko zirayihanga gose kuko iherutse kungana no mu gwa Rukinzo yarayanganije n'umugwi wa Vital yari yanganije kandi n'umugwi wa Flambeau du Centre ora ko ni yari yanganije kandi n'umugwi wa Aigle Noir ora ko musi Bumamuru zino nkino zikomeye ziriko zirayigora cyane apreshe dushaka ko umugwi wa Musongati uno musi umugwi wa Interstar ni umwe mu migwi ikomeye iri kwihanga ino migwi ikomakomeye bo ntiri mu bibanza byiza cyane ibi vy'imbere ariko twibukanye ko si ekipe yo gutamundasa ni ekipe yasinze Vitaro ni ekipe ubona ko irashobora gutera ingwara umugwi wari wose amachesi ya Bumamuru ufatiye kuri pourcentage Bumamuru ya machesi angana Bumamuru sinovuga afite amachesi menshi gusa muri aka kanya nibaza yuko kuri karani yaba basenga 40% kuko urabona yuko Aigle Noir ifite amachance ashika kuri 60% ubunye gushobora gutwara ibikombe kandi novuga yuko ubona yuko aya ma equipe tuvuga yuko ari mu bibanza bya nyuma izi match za nyuma ari yakunda gutera ibibazo cyane kuri ama equipe akomakomeye akanayabuza rimwe na rimwe ibikombe yego bishobora yuko na Interstar akakanya yofuna na Bumamuru yo bitakanje amahirwe yose yo gutwara igikombe cya Primus League ya reka twinde turabe kuri nonzwi umugwi wa Aigle Noir uzoba watembereye umugwi wa Academy Deira naho umugwi wa Interstars wakire umugwi wa Bumamuru ona ko ni duel zikomeye cyane ona ko Bumamuru uno musi je ku bwanje wa yamahirwe agera kuri 20 je ku bwanje ndayiha amahirwe dashikana 15 yo gushaka gutwara kino gikombe cya Primus League reka turindire turabe ona ko byose birashoboka ni umupira w'amaguru reka tumire amateka toya duheze tugaruke nido yiganiro cyacu twerekeze ku mugane wa Buraya muri UEFA Champions League. Ya twamaze ko dushika neza Emirates Stadium ni Gunners bari kubakira abitwa ba Roger Blancos Gunners ba Arsenal ndetse na Roger Blancos canke Maison Blanche muri Real Madrid bari batembereye mu gisagara ca Londres baje kurondera amanota ariko biza kuba byanka cyane bakwitwa ico bita imbere n'inyuma ni mu Arsenal baje gutsinda Real Madrid ibitsindo 3-0 imbere ko tuvuga byinshi ino victoire ya Arsenal wayibonye gute ni victoire nkuko Arsenal ifise symbole y'inkoho yarashoboye kubyerekana mu kurasa abarashi babarase ibitsindo 3 ubona ko ari ibitsindo 3 byiza cyane gose aba babitsemo kufra zibiri za Declan Rice kufra nziza ziri ku buhinga novuga buri hejuru n'igitsindo kindi cyagiye kuboneka mu minota ya nyuma uvuga yuko igitsindo arashanye cyiza cyane cyitwa Mikemeri yego cyiza cyane gose ubona yuko Real Madrid abantu bari bamaze bisi bavuga yuko ifise ama faiblesse bikaba byo wabyarayagaragaje cyane ku rugero rukino rw'abahoze na Arsenal uwo vuga ko mu Arsenal wasumbeje iki mu Real Madrid premièrement novuga yuko abakinyi ba Real aho bageze ubundi cyane abakinyi bari offensive gukina defense gusubira inyuma birabagora cyane ubona ko ni kuri classement y'abakinyi ba pakoha ibirometero byinshi abakinyi nka Kylian Mbappé na Vinicius bari inyuma cyane mbere novuga ko ari n'abanyuma ugereranije n'abandi barataka nabyo nyene bikastuma yuko faiblesse ya Real Madrid guhira cyane n'ukindi nuko Real yasanzwe ifise imvune na cyane kuri kote y'inyuma kuri kote ya defense nabyo nyene nibaza yuko byabaye intambamyi kuri Real Madrid ya ni umugwi Arsenal ariko kina navuga ko tactique umugwi Real Madrid utamenyereye ni kenshi usanga ni inyuma aba defenseurs bari batatu abakinyi batatu hagati ariko kuri attack wasanga ari benshi usanga abakinyi bashika kuri bane nico gituma umugwi Real Madrid vyabananye gukontena cyane ino attack ya Real Madrid umaze kugira abakinyi b'imbere muri Real Madrid bataza gufasha inyuma muri defense biba bije ko bigorana cyane ku mugwa wa Real Madrid novuga no kuri tactique ya coach tumenyereye abane batatu coach avuye ahinduragira tactique y'abane babiri nayo nyene novuga yuko ari tactique yoba yagiye gusubiza inyuma performance yo muri Real Madrid hatubona Rodrigo twari tumumenyereye ari Menasa Rodrigo kene umupira mwiza ari Rodrigo atashoboye kwerekana plein potentiel yiwe twari dusanzwe tumenyereye ko nabyo nyene byo byarafexe cyane attaque ya Real Madrid ya tuvuge ko runo rukino witwa Mikel Arteta dufashwe abakinisha mu Arsenal canke ingene yaje kwa borda ino runo rukino rwa Real Madrid
dufate ko arimo mafater X yashoboye kuba aha intsinzi mu Arsenal cyane gose Mikel Arteta yarashoboye gusoma neza urukino rw'abahuza na Real Madrid na cyane yuko Carlo Ancelotti muri iyi minsi ubona yuko niveau de coaching yiwe igenda itera ibibazo abantu benshi hirya no hino mu media agenda yibanza kuri performance koko ya Carlo Ancelotti si mbere umwaka uza ashobora kuba ari entraîneur wa Real Madrid. Witwa Mikel Arteta yaje kuvuga inyuma y'urukino avuga ati avayo kuza kwa Real Madrid naravuganye n'uwitwa Pep Guardiola sinamvugishije ambwiye ngene bon twaravuganye kujyanye n'urukino tugiye gukina n'umugwi wa Real Madrid uno munsi dufate ko umugwi wa Arsenal ariko imbere ko tujya kuri match tour ni kufra zibiri zitwa Declan Rice zaje kuvuga ko amajambo n'abatari bake abitwa ba Wesley Schneider bavuga ati zijya kufra nta bitangaza birimo yabaye mauvais positionnement witwa Thibaut Courtois yagize mauvais positionnement yagize mire yapanze mire nabi ati zijya kufra n'ibintu bisanzwe nta bitangaza birimo ariko abandi baza kuvuga ati ijya kufra uravye ingufu zirimo même Superman ari mu igori ntabwo yashobora kwareta ijya mipira witwa Declan Rice kuko imipira iri mu ingufu nyinshi ni ikintu cyaje kuvuga ko amajambo menshi atandukanye abantu babona ubutandukanye kandi byatanzwe kuvuga ko amajambo menshi kuko yari kufra yiwe ya mbere witwa Declan Rice atsinze kubwaho ziya kufra uzarabu novuga yuko kuvuga yuko kumbure Wesley Schneider yari kubishobora ariko we yaremeje avuga ati izo onye ndiyizi neza ko ziya kufra n'izindi kuri jewe ari zindi zisanzwe cyane ariko Wesley Schneider nitumuzi mu bakinyi bari batwe ku makufra ameze neza cyane boss ariko Declan Rice muri kajya kandi yarashoboye gutera kufra novuga nziza kandi umenye yuko gutera kufra imuka yinjiza ni chance ariko zibiri ukazinjiza kandi même positionnement na gardien ubona yuko umwe mu bagardien bakomeye ku mugabane wa Burayi ni ikintu cyari gikomeye cyane ahubwo novuga yuko ari preparation yabaye kuri Declan Rice kandi nibaza yuko ari ibintu byamuhesheje kajya kana bijya bitsindo bibiri kandi byiza cyane gose novuga yuko technique yakoresheje iri ku rundi rwego paraporo ya match yaramaze imisakira nitwibagire ko uno mwaka umugwi Arsenal kuco bita amakudo piarete ni equipe ya mbere ku mugabane wa Burayi amakufra tuyihoza ariko ku makorne amakudo bafite umuentraîneur witwa Jovic ni umuentraîneur akomeye cyane ku makudo piarete amakorne yamaze gutsinda abatsindo biva muri korne niyo equipe ya mbere ku mugabane wa Burayi uno munsi rende baza ko nikijanye na tactique kuko uravye igitsindo cyane ukuntu bapanze miri abakinyi ba Real Madrid bana ko hari abakinyi aho umupira wa Declan Rice waciye impande y'abakinyi ba Arsenal aho bagaze bari batatu muri miri bana ko nibaza ko nikintu bari bateguye ibintu byari prepare ku Arsenal nibaza yuko n'abakinyi ba Real Madrid bari basize gukingira ati bakutongera ati kubona umupira umwe nzo kuzanana ariko iyo bari bibaza yuko ari avantage bari bafise Declan Rice akaba ariyo yakoresheje mu kubereka yuko ari difference yabo mu gusizisa kajya kanya no gutera umupira neza ubona cyane yuko utanaciye kuri miri waciye autogambiye ukagenda winjira neza atakintu na kimwe kiwagaritse ni Arsenal no munsi bavuga ko ni Real Madrid muri conference de presse après match yaba Vinicius Junior yaba witwa Carlo Ancelotti yaba witwa Jude Bellingham yaba witwa Florentino Perez asanzwe arongo mu Real Madrid bavuze ati nimba hari umugwi ku mugabane wa Buraya ushoboye kuhomota ibitsindo bitatu umaze kubikora inshuro nyinshi Real Madrid eske Santiago Bernabeu twitege ibitangaza bikomeye cyane mu kwitega ibitangaza no kwibaza kuri ibibazo bimwe kuri Real Madrid eske Real Madrid umwaka ni Real Madrid gatumiye imyaka yinzi eske abakinnyi umwe n'ariko barakina muri aka kanya tuvuga ko bari performa cyane gushika naho boromonta bijya bitsindo bitatu nico kibazo tugiye kubaza kuri Real Madrid kuri wewe ku bwawe ubona tuvyitege ibyo bitangaza canke ni Real Madrid yamaze kwerekwa umuryango kubw'ibyo bibazo nariko ndavuga je ko nishino tanga nuko Real Madrid twari tumenyereye imyaka iheze tuvuga yuko performance iri kirekana muri aka kanya si performance tumenyereye ubona ko Real Madrid yasubiye hasi cyane ubona yuko no muri La Liga isanzwe ikina uko ubundwi ikeye ubona yuko Real Madrid ubunye n'amakipe mato ashobora kuza akayagarara imbere akayibuza gutsinda cyangwa bakananganya ubona yuko ari ibintu biko birayifrana cyane no gutwara ibikombe bavuga yuko Real Madrid ikwiye kugira no vuga travail ikomeye défensivement même offensivement yego
duce kubakeba mu Real Madrid hari Stade Luis Campanis mu gihugu ca Espagne mu FC Barcelona ariko uratomiza umugwa Borussia Dortmund nibo Borussia Dortmund n'aba finaliste ba Champions League mu kwezi uno musi bari baje guhangana mu FC Barcelona ariko witwa Lamine Yamal ndetse ino attack novuga ngo ni attack d'offense mu FC Barcelona kuri no mwaka ubona ko ni attack iteye ubwoba Robert Lewandowski Rafinha Diaz ndetse n'itwa Lamine Yamal baje kuba batoreza umugwa Dortmund FC Barcelona musisi uravye n'imigwi isigaye dufate ko yoyo iza iri karifi tubifata uko ibitsindo bine birashoboka ko bari remonta mugabo sinibaza ko byashoboka uno munsi dufate ko ibaye karifi turabe izi equipe zisigaye muri Champions League Paris Saint-Germain dufate ko izoba karifi Inter de Milan na Bayern ntawuzi izoba karifi ariko turabe ino migwi eske ari uno munsi waza gushira gahanga imbere mu FC Barcelona nibaze yuko ari ikintu cyogi kitoroshe cyane muri aka kanya gutera ubwoba FC Barcelona nibutse yuko muri tsinkino FC Barcelona imaze gukina muri umwaka imaze gukina 53 match muri 53 match 21 match ikaba irenza 4 buts par match 4 buts novuga yuko ari ibintu bitamenyerewe cyane ubona yuko FC Barcelona muri aka kanya attaque yabo ifite ibitsindo byinshi kandi sinovuga ngo ni attaque gusa urabona yuko membo hagati hose abakinnyi bari fit kandi umwe wese arafite amakompra zabo navuga yuko rwabaye n'urukino ruri kuri niveau iri hejuru cyane twagiye kubona ku mukinnyi yitwa Fermin Lopez aho ubona yuko yagiye kudinamiza inyamiriye ya FC Barcelona navuga yuko FC Barcelona muri umwaka tugenda tubona impano nyinshi ku bajene bagenda bayikinamo ubona yuko n'abaramplasa bagenda bafise ikintu baterereye mu mugwi cyane gose navuga yuko kuri iyi migwi bigiye guhungana na FC Barcelona ari ikigo gikomeye ari n'image ikomeye cyane gose FC Barcelona ni ibitsindo bine ku busa Robert Lewandowski ibitsindo bibiri Rafinha Diaz igitsindo ndetse na Lamine Yamal igitsindo kimwe ariko twaje kwa tubona n'abakinyi bakinye neza cyane witwa aje kuvuga witwa Fermin Lopez ubona ko no musubiragoye ku ruhande rwo hagati rwa FC Barcelona ubwa ngo uzoronka ikibanza umwanya wose kuko ari abakinyi benshi ari Pedri Gonzalez uvuga ko ni Iniesta uno mwaka muri FC Barcelona Iniesta wo muri iki gihe kuvamo n'ibikunda urukino rwose iminota yose ubona ko abari hajya bafise witwa Pablo Gavi nawe nyene bigoranye kugira umukuremo hari witwa Frenkie de Jong ndetse n'abandi bana witwa ba Paul Victor n'abandi ariko acaza no Fermin Lopez ubona ko ikibanza kiba kigoye ariko Fermin Lopez kenshi yaronse umwanya ashaka kuzigiza cyane gose ubona yuko na Frenkie de Jong twaba turavuga ubona yuko yagarutse mu forme yiwe akomeye cyane muri izi match agenda kina ubona yuko na Casado twagiye kumwibagira ubonye tubona yuko ubonye gushira umuntu mu kibanza cya Frenkie de Jong bigoye cyane kiretse mu minota ya nyuma ukamura pressa kugira utegurire izindi match zibazikurikira ni Champions League n'amakuru ariko aravugwa mu gwa PSG urashe gutsinda mu gwa Aston Villa ibitsindo 3 kuri kimwe kuri Villa Park mu rucu hari Parc des Princes eske ibitsindo bibiri ni byinshi ku buryo mu gwa Aston Villa utahanze tuvuga ko bamaze kwemera Villa Park witwa United niyo ushaka gukora bitangaza ibitsindo bibiri kuri equipe ya navuga ko ari kuri equipe ya Paris Saint-Germain equipe ya Paris Saint-Germain tubona ko muri equipe ya Paris Saint-Germain ari equipe hagaze neza haba muri championnat yo yashoboye kuba ikombe yaramaze gutwara hasigaye mu match menshi ama match plus 6 match 7 match navuga ko ari ikintu cyambere gishimishije kuri Luis Enrique coach yabo yagiye bafata muri uwo mwaka no kuri staff technique ubona yuko hari hagiye hazamo abakinyi benshi nk'abanduwe ubona bariko baraperforma neza ubona Dembele umukinyi muri uwo mwaka twese dutangarira cyane tuvuga ati Dembele be bashavye bavyagenze ko tubona ko ni Dembele agenda ba très performa muri aka kanya ubona yuko bazanye n'ubundi barakuye muri Naples Valkeria ubona ko nawe nyene ari ku rundi rwego novuga yuko ari ibintu bizogora cyane Aston Villa kuza igakora muri ibyo bitsindo bibiri bya Paris Saint-Germain ikongerekana shamwe n'ikindi ubwira abatayishi ntashasha gushamo bibiri ikaza kwizera ko baje muri prolongation yego novuga ko ari nico n'ikintu ubona yuko bizoba kigoye kubera urabona yuko n'ubu unyengaje wabo Donnarumma yagiye kuri indi niveau iri hejuru cyane tutatusa gutumenyereye ko novuga yuko ari Paris Saint-Germain muri aka kanya ihagaze neza kandi ubunye iriko yirukana na Champions League ubera basanzwe Ligue 1 yarayitwaye yego no mustuve muri Champions League izo nkino zako zirawe ko mugwa Bayern Munich Allianz Arena uhatsinda ibitsindo biri kuri kimwe mu Bayern Munich Allianz batsindiye ubabona eske Giuseppe Meazza mu gihugu cy'Ubutaliyano
Vincent Kompany arafise niveau yo kuza ko tuzi ko Inter de Milan ni meilleure défense wa Ligue des Champions. Ni meilleure défense ni bafise défense ikomeye cyane imaze kwankeza igisubizo bike cyane Champions League. Abataliyano no kuvuga ko ariyo cyo kintu dusanzwe twamenye. Ni caractéristique ya football mu caractéristique y'umutaliyano isanzwe ihagaze ku jeu défensif. Novuga kandi yuko Inter de Milan ujyanye naho tugana tuyibona Inter de Milan ifise abakinyi benshi kandi bagiye bamenyeranye bamaze barangiye nyinshi kandi novuga yuko ifise abakinyi bihanganye nka Lautaro Martinez naho tutakunda kumvuga ubona ko ari umukinyi mwiza kandi igaragaza ku match akomeye nkavuga yuko Bayern Munich bizoyigora cyane no burya isanzwe ifise imvune ya Jamal Musiala umuntu yarasanzwe yifasha cyane hagati mu gutanga amapasi decisive naho ari Kane ari hari arashobora kubura umuntu amufavoriza mu kumuha ya mapasi ego bamaye ko baburize niho bari ariko ubona yuko ari Bayern Munich yatangaye kubona itsindiwe agiwabo ari tuve muri Champions League duce gatoya kuri Red Devil aba Reds ba Liverpool ubona ko bamaze kuba batanga inkuru novuga ngo breaking news ikomeye cyane ku bakunzi b'u Liverpool ikomeye cyane ku banya Egypt witwa Mohamed Salah amaze igihe avugwa cyane ari kumwe n'uwitwa Virgil van Dijk ndetse n'uwitwa Trent Alexander-Arnold abakinyi bakomeye cyane amaze igihe bafatiye muri b'u Liverpool amasezerano yabo yari yaraheze byavuga ko bashobora kugenda muri iri tugiye gutangura muri transfer mu kwezi wa gatandatu ariko Mohamed Salah wewe yamaze kuba yongereza imyaka 2 mu mugwi wa Liverpool. Iyo nkuru abakozi ba Liverpool bibaza ko ni inkuru ibanezereza cyane. Eske wowe urabona ko byari bikenewe ko Salah yongereza muri Liverpool cyangwa yarageze ko aronderera ahandi? Nibaza yuko Salah afise niveau ikiri performa muri aka kanya abona yuko ari muri Premier League kandi ibintu byiza naho imyaka iriko iramurega uvuga ko nawe nyene kugira ubona ko hari amazi igihe kinini bariko baraganira hagati ya Liverpool n'abasha ba Mohamed Salah ariko Salah ku munsi w'ejo yashikirije yuko kugira asubire gusinya andi masezerano byawe yabeshejwe nuko afitiye icyizere kipe ya Liverpool ko mu myaka iri imbere ishobora gutwara ibikombe byinshi ariko ikintu tugenda dutangarira muri umwaka severe urabona yuko bagiye gutwara Premier League ariko urabona bagiye bava muri Champions League ku buryo butandukanye baragenda barava muri FA Cup mu buryo bakuye muri mugombe cyaro cya gatatu mu buryo bugiye buteye ibibazo novuga yuko eske Salah ni shwa nziza kuri kuguma muri Liverpool cyane yari kuba shwa nziza kuraba indi migwi igiye ikomeye na burya imigwi rekera murondera muri agakanya rimwe Mohamed Salah aracyafise niveau cyane yo guperforma ku bwana burayi rero kongeza imyaka 2 hamwe yo iguma muri Liverpool naza ko yoba ari shwa nziza cyane kuri Mohamed Salah yoba ari na comfort ari na n'inkuru nziza cyane ku mugwa Liverpool icyo nokwibutsa nuko Premier League ari jeu iri bavuga iri intensive isaba ingufu nyinshi zo kwitanga cyane par rapport n'andi mashampiyona ugende ubona yuko n'abadefenseur baba bafise qualité ziri hejuru cyane par rapport n'andi maligue bavuga yuko kuri Mohamed Salah ari challenge izobikomeye cyane muri imyaka ibiri bagiye kubona na burya hari abakinnyi benshi ba Liverpool bagiye bagenda mu bitandukanye bavuga yuko nka Alexander-Arnold agiye kuva muri uwo mugwi wewe nibaza ko biri novuga yuko ari Liverpool nko kuri poste ya Arnold igiye kugira ikibazo cy'umuntu gusubirira novuga yuko ari ikintu naco nyine kizoza novuga kigabanya niveau Liverpool iriko ni Mohamed Salah amaze kongereza nibaza ko ni sandu kilometre de la saison muri Premier League bana ko ni saison nziza cyane kuri Mohamed Salah meilleur buteur meilleur passeur wa English Premier League meilleur en avance twibaza ko nta wundi muntu yo kwegera Mohamed Salah muri mwaka w'ino ari no ngaje turangiriza iganiro cyacu cya Rock Sports cyo kuri no munsi na wa gatanu ndahane ndabashimire namwe bakunzi ba Rock Media kuri kano kanya tumaranye mu iganiro cya Rock Sports isango ni ku munsi wa mbere mugire aho muba